Tadâ' sè bisa èkalako kaulâ bân panjhennengngan kecuali ngoca', "Abdhina narèma, ya Rabb. Abdhina narèma." Pan la marè ka'dinto narèma. Sabellumma abdhina èpakon usaha, usaha, hasèlla tergantung Allah. قال المؤلف الإمام ابن عطاء الله السكندري، ونفعنا والمسلمين بعلومه، وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تحقق بأوصافك. Alaksana'aghina sapa bâ'na بأوصافك kalabân bânnya'-bânnya' sèfatta bâ'na. يمدك, maka anolongè Allah dâ' ka bâ'na, بأوصافه kalabân bânnya'-bânnya' sèfatta Allah. تحقق, alaksana'aghina sapa bâ'na بذلك kalabân kaèna'anna bâ'na. يمدك, maka anolongè pasèra Allah dâ' ka bâ'na بعزه kalabân kamoljâ'ânna Allah. تحقق, otabâ kaagunganna Allah. تحقق, alaksana'aghina bâ'na بعجزك kalabân kaapessanna bâ'na, يمدك, maka anolongè pasèra Allah dâ' ka bâ'na بقدرته kalabân kakobâsaan Allah. تحقق, alaksana'aghina sapa bâ'na بضعفك kalabân kalemma'anna bâ'na, يمدك, maka anolongè pasèra Allah dâ' ka bâ'na بحوله kalabân kakowadhânna Allah, وقوته bân teggessa kakowadhânna Allah, otabâ can ghi' bhuru haul, kowat kaangghuy alako kabhâghusân, al-quwwah, kowat anyèmpang dâri kajhubâ'ân. Ka'dinto sèttong hikmah sè hakèkatta ajunan Allah ka'dinto ngabâlâ bân segghut-aghi madâpa'. Orèng takabbur bi' Allah èondhurè. Ta' aromasa abâ'eng èna ka'dinto bi' Allah èondhurè. Mon kaulâ bân panjhennengngan aromasa abdun ongghu, bhâkal ètolonga bi' Allah. قم بمقام العبودية, laksanakan kahamba'anna bâ'na, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka bhâkal èberri' partolongan sebagai pangèranna. Ma' èna abâ', abâ' èna ta' andi' ponapa. Dhâddhi intina pon manabi abâ' nèka tèngghi aromasa, nèka pon la molaè jhâu. Molaè dâri jhâu. Dâri sakabbhiyânna sèfat ka'dinto ghi' dâ' padâ maksodda. أوصافك, napa sèfatta manossa? Abdun. Napa sèfatta Allah? Rabbun. Napa sèfatta abdun ka'dinto? Ajzun. Napa sèfatta Allah nèka èngghi ka'dinto? Al-Qadir. Al-Qadir. Marè ka'dinto sèfatta manossa ka'dinto Adz-Dzalil. Allah ka'dinto Al-Aziz. Èngghi pon. Hakèkatta kaulâ bân panjhennengngan lakar langkah ka'dinto kaangghuy inbi'ats otabâ bi'tsah, dorongan kaangghuy masemma' dâ' ka ajunan Allah ka'dinto abâli dâ' ka nafso, introspeksi diri. Sapa abâ'? Apa tang kakowadhân? Sapa sè aberri' nyabâ? Apa tang andi' sè bisa bi' engko' èjâgâ dâri tang kasèhadhân? Kabbhi nèka paparèng dâri ajunan Allah. من عرف نفسه عرف ربه. Sapa orèng sè tao dâ' ka abâ'eng sebagai hamba, kabulâ bân laèn samacem, orèng nèka onèng dâ' ka posisina ajunan Allah sè Maha Kobâsa. Maka tinggal, iyâ bâ'en rèng lemma, manossa, iyâ wis, la jhâ' ghi' usaha sombong. Maka ka'dinto bâgiyân dâri sè èkamaksod dâri sekian banyak hikmah ka'dinto dâ' padâ'â, molaè dâri kaulâ bân panjhennengngan wurudul faqat a'yadul muridin. Ngabâlâ dâri wurudul faqat sampè' kanto kaulâ bân panjhennengngan nèka kabulâ, hamba. لا يسعنا إلا قول سمعنا وأطعنا. لا يسعنا إلا أن نرفع أكفنا متضرعين متذللين طالبين رضا الله. Tadâ' sè bisa èkalako kaulâ bân panjhennengngan kecuali ngoca', "Abdhina narèma, ya Rabb. Abdhina narèma." Pan la marè ka'dinto narèma. Sabellumma abdhina èpakon usaha, usaha, hasèlla tergantung Allah. Atanè napa bân laèn samacem, èpakon sè terbaik, dan nambah kita melakukan terbaik. Tapè nèka bhidhâna orèng Islam, orèng Islam bân bhunten. Maka dhâbuna Syekh Abdul Qadir Isa, salah sèttong waliullah almarhum, Allah yarham, dhâbuwâghi, "ما أسهل التدريس." Alangkah ghâmpang orèng nèka ngajhâri, ngabâlâ, madâpa' bân laèn samacemma. Wa ma as'abat tatbiq. Dhing la laksana'aghi ka'dinto berrâ' malarat. Karna nèka perrang bân nafsu, bâkto sè kosong bân laèn samacemma, èpabâktoè kalabân napa kèr-mèkkèr bân laèn samacem. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.